La auditoría de cumplimiento adelantada por la Contraloría argumenta que dentro de los fines del contrato firmado entre la ANI y Coviandes no se incluyó ninguna cláusula que obligue al concesionario a adelantar obras fundamentales que solucionen de fondo y forma los problemas estructurales en la carretera Bogotá-Villavicencio. Por ello, el gobierno tendría que conseguir y aportar fondos para arreglar definitivamente la vía. Según la Contraloría, la responsabilidad que se le asignó a Coviandes es de trabajos de bajo impacto. Se limita a limpieza de obras hidráulicas, sellado de fisuras y grietas, reparación de adoquín en los casos que se presente y se excluyen del alcance del concesionario la implementación de soluciones definitivas sobre esta infraestructura especial. Además, denuncia la Contraloría que dentro de la licitación en la que compitieron Coviandes y Fonade no se encuentran razones de peso para haber escogido a la concesionaria del Grupo Aval, que tendrá el manejo total de la vía por 39 años. La Contraloría también hizo un presunto hallazgo fiscal que podría tener consecuencias penales por haber pagado una comisión de éxito de más de 1.800 millones de pesos a la unión temporal que adelantó los estudios para Fonade sin haber ganado la licitación para el manejo de la vía y la construcción del tramo Chira-Jara-Fundadores. Asimismo, el ente fiscal alertó por el gradual aumento en el precio de los peajes que para el 2021 sería del 7.8% del precio actual sin aún entregarse totalmente la obra Chira-Jara-Fundadores. Rafael Aristizábal, Cable Noticias.